Пиздец, блядь. Да нахуй он нужен, блядь? Я тебе сейчас этот телефон в жопу засуну, сука! Если... Пускай открывает, Валерий. Hazır sepetinden düşmese iyidir. Sağ gitsin. Fren yapma. Hanım o zaman ayağını falan biraz kaldı. Allah sağ kere veren. O sonra bak o sen gitmiş lan. Gidiyor ha. Fren yapma. Охуеть можно, блядь. Такого не каждый день увидишь, да?
YouTube.